Shwmae bawb, Joe dwi. Dwi'n mynd i'ch helpu chi gydag uned 9 y cwrs Sylfaen. Yn uned 8, gwelwn ni'r arddodiad I, ar ac at. Yn uned 9, y nod yw dysgu sut i ddefnyddio'r arddodiad am, wrth ac a. Felly, fel yr arddodiad eraill, other prepositions, mae am yn newid gyda'r rhagenw pronoun. Felly, beth am Bethan? Beth am Sian? Beth am Dafydd? Ond gyda'r rhagenwau pronouns mae'n newid. Beth am what about? Beth am? Yn aml iawn, mae am yn golygu about. Felly, dwedwch ar fy ôl I. Beth am Bethan? Beth amdana I? Beth amdana ti? Beth amdano fe? Beth amdani hi? Beth amdano ni? Beth amdano chi? Beth amdanyn nhw? Felly eto, mae'r patrwm yn debyg iawn, very similar. Arna I, amdana I. Ata I, amdana I. Yr un patrwm. Felly, dyn ni wedi bod yn siarad amdano chi. Siarad am, to talk about. Dyn ni wedi bod yn siarad amdano chi. Dwedwch ar fy ôl I. Dyn ni wedi bod yn siarad amdano chi. Beth am newid chi I fe? Dyn ni wedi bod yn siarad amdano fe. Beth am ti? Dyn ni wedi bod yn siarad amdano ti. Dyn ni wedi bod yn poeni amdano chi. Dyn ni wedi bod yn poeni amdano chi. Beth am newid chi I hi? Dyn ni wedi bod yn poeni amdani hi. Beth am nhw? Dyn ni wedi bod yn poeni amdanyn nhw. Gwych. Felly siarad am, poeni am. To talk about, to worry about. Yr un nesaf ydy chwilio am, to look for neu search for. Dyn ni wedi bod yn chwilio amdano chi. Beth am fe? Dyn ni wedi bod yn chwilio amdano fe. Beth am hi? Dyn ni wedi bod yn chwilio amdani hi. Gwych. Yr un olaf ydy aros am, to wait for. Dyn ni wedi bod yn aros amdano chi. Beth am nhw? Dyn ni wedi bod yn aros amdanyn nhw. Gwych. Dych chi'n cofio yn uned 8, dysgon ni gofyn I. Wel, yn uned 9, dyn ni'n mynd I ddysgu dweud wrth. Fel gyda gofyn I, yn Saesneg, does dim arddodiad. Dim arddodiad, no preposition, gyda gofyn a dweud yn Saesneg. Ond yn Gymraeg, dyn ni'n gofyn I dweud wrth. Gofyn I dweud wrth. Cofiwch, dweud wrth gofyn I. Dweud wrth gofyn I.
Felly, mae wrth yn newid gyda rhagenwau, pronouns, fel am, ar, at ac yn y blaen. Felly, dwi'n siŵr bod chi'n gallu dyfalu ges nawr. Felly, wrth, beth am tymu dweud wrtho i? Felly, wrtho i, fi. Ti, wrtho ti. Felly mae wrtho i, wrtho ti, tipyn bach yn wahanol, achos dyn ni'n defnyddio o, wrtho i, wrtho ti. Yeah. Beth am fe? Wrtho fe. Hi, wrthi hi. Ni, wrtho ni. Chi, wrtho chi. Nhw, wrthyn nhw. Gwych. Felly, dwedwch ar fy ôl i. Ydy hi wedi dweud wrth Delyth? Ydy hi wedi dweud wrtho i? Ydy hi wedi dweud wrtho ti? Ydy hi wedi dweud wrthyn nhw? Beth amdano fe? Fe. Ydy hi wedi dweud wrtho fe? Chi? Ydy hi wedi dweud wrtho chi? Ni? Ydy hi wedi dweud wrtho ni? Gwych. Yr arddodiad olaf yn yr uned yma yw a. Dwedwch ar fy ôl i. Dwi'n siarad â fe. Dwi'n cytuno â fe. Dwi'n anghytuno â fe. Dwi'n cwrdd â fe fory. Dwi'n briod â fe. A byddwch chi'n hapus i glywed bod a yn aros yr un peth. Felly dyw a ddim yn newid gyda'r rhagenwau, pronouns. Felly a fe, a fi, a ti, a nhw, a chi, ac yn y blaen, and so on. Iawn. Felly, yn yr uned yma, dyn ni wedi ymarfer gyda am, sy'n newid fel arna i ac ata ti amdana i. Wedyn, dyn ni wedi ymarfer gyda wrth, dweud wrth. Mae wrth tipyn bach yn wahanol, wrtho i, wrtho ti, a wedyn mae'n debyg iawn. A wedyn yr un olaf ydy a dyw a ddim yn newid gyda rhagenwau gwahanol.